Ngidlalisela ngamagama. Mana ntombazane, ngithe mana la. Ngoba engathi ngididekile ubuhle bukalo. Kanti nobukalo busebuyangidida. Yazini sisi uyangihlanyisa. Hawu nawe uyangisanganisa. Bosisi ngathi niyangiphambanisa. Mana ngathi kwamina ngiyaniphambanisa. Othi nginiphe amagama ukuze ngizonihlukanisa. Wena wu-pretty, wena wu-beauty. Ngicela ukuncoma beauty. U-pretty. Ayingisayiphathi yakho pretty. You so beautiful and full of prettiness. Mangimnandi ngivele ngigule ngiphathwe stress. Asidlale umdlalo. Ngizolala ngibheke phezulu njenge-patient. Kule nkinga yothando enginalo uzongisindisa. Wena uzoba inesi, uzonginesa. Wena uzongisiza. Uthando enginalo luphindeke kabili. Luphuma kweyakho, luye kweyakho, selu together. Luze kweyami, selu in bulk. Lapho kuvele ukuthi angikhulumi language ye-mathematics. Osantitha nothantitha ngeke usangithinta. Yazini bosisi, ngivele ngidideke kakhulu lapho uthando lwakho sengidonsa horizontal, olwakho lungidonsa vertical. Kuvele kutsheke ulayini kimi, ngizithole sengiyi-parallel and perpendicular because the love graph of a relationship is a form y5 to the x-axis. Yazini bosisi, you're my angel, you're my heaven. My love is taken by angel to the heaven. Uthando lwakho lubaluleke njengomthandazo wethu Baba wethu osezulwini. Ngivuka ngalo njalo uthando lwakho njengomthandazo wethu. UJehova ungumelusi wami, angekusola thando ngoba u-pretty no-beauty banami. Sondelani kimi ke sithandwa sami, ukwazi insele enkandla emahlathi amnyama. Pipi. It's a wrap. Danke. Peace.